Mone ntine chake ndi nkanili nkamwa ndiya za ma UFO ku USA eti ndiye intogwira chakumwa tenticheze. Donald Trump analengeza kuti afuna atuluse zinsisi zomwe akhala akusunga boma la USA zokhudza ma UFO eti mwazizi wa ma UFO kalero ena nkakamba za 5 moba kaya chani kunena kuti yayi kuli ma aliens ena makamba za ku area 51 kuti nkomwe kukusungidwa zinsisi kumeneko ena makamba za ku Egypt kuti kumeneko nkomwe kuliso zinsisi zina eti monga ma hieroglyphics aku Egypt zinthu zina ma pyramid menana amangidwira ena maneno kuti there's no way technology ya anthu ikanamanga zinthu ngati zimenezozo mu nthawi imeneyoyo kale zinzonena kuti mu tsiku la lero sizingatheke kumangidwaso eti pali zinthu zambirimbiri zomwe anthu amanena kuti zimachita point to kunena kuti ma alien ali body ende ndiye nkhani yomwe ilipo ndiyoti Donald Trump wanavomereza kunena kuti patulusidwe zomwe ali nazo ndi atulutsa ma files ena not everything koma ena akuti zinazonso atulutsa nde zomwe atulutsazo so far zasonyeza kuti kwakhaladi kukuchitika ma investigations kufufuza kuti kodi kulidi ma UFO kulidi ma aliens chifukwa chonena kuti anthu ambiri amapanga report kuti iraona zinthu zodabwitsa kapena chani koma every time akanena kunena kuti paoneka zina zake amapeze kuti government imathamangira kunena kuti mumangona anali magetsi munali pasamangobwera kuzifafaniza nkhala ngati nkhani yatha koma kuoneka kuti nkhani sizimakhala zatha amakhala kuti iwo ali ndi department yawo ikupanga soka kafukufuku kwa zinthu zomwezo ndi ma files amene atulusawo akungokamba za ma investigations ena ndi ena kunena kuti kaya ku Japan kunaoneka china chake chikutani chikuuluka choti sakudziwa kuti ndi chani ma astronaut a Apollo 12 ena Apollo 11 atapita kuli mwezi wina zinake Buzz anafotokoza kuti anaona ma lights ena ake odabwitsa kumwezi komweko kunena kuti mpaka anachita ripoti mpaka anajambula zizonera anazisunga mafailo otani obisika. Ulendo wina FBI anali akufufuza ifajinwa kuti anthu ena ake anachita ripoti kunena kuti anaona spaceship tinena kuti UFO anachiona chitayima poteropo koma munatuluka ti anthu tifupi akuti 4 feet tall titavala ngati ma space suit koma ti anthu take tooneka kuti titopsa chonchi ti ma aliens choncho anapanga ripoti zimenezo zonsezo zimachitidwa investigate koma zinazonena kuti zili unresolved chifukwa zoti yoti akapita amapeza kuti zinthu zopalibepo zinazo akutero zina ndizoti anaona ndi amilitary anaona masoldiers ali mu ndege akupanga zawo anangona ngati ndege chonchi chinthu or chozungulira koma chowala ndi anachiona anachita mantha nkwamba kuchitsatira akuti pochitsatira chimathamanga kwambiri koma chinakhala ngati kuti chagawikana half kukhala ma UFO ziwiri kena kuphwasukaso kumakhala ngati kuti chikungogawanikana kumachita divide kusanduka tambirimbiri eti zonsezo zonena kuti anazita report anthu onena kuti ndi ma military personnel oti amawadalira amapereka ma reports ngati amenewa nde kwakhala kukupangika ma report ambirimbiri atulusa ma files ambiri nkhani zosiyana koma zina zomwe zinachita stand out ndizitizo ndi zimenezi nde nkhani zina nzonena kuti zochoka ma 1960 chakuti unena kuti akhala akupanga rekodi akhala akupanga investigate dzaka zonsezi komanso anasiya kuzitchula kuti UFO eti UFO samatanthauza unidentified flying object anamba kuzitchula kuti ma UAPs unidentified anomalous phenomena chifukwa chonena kuti zimachitika zinthu zosiyana eti UFO ndiye kuti chinthu chongouluka koma kuti pamachitika zinthu zodabwitsa magetsiwo kukhala ngati kuti magetsi zinthu zimakhala ngati zikuwala kuthetheka nkusanduka zinthu zambirimbiri ndi aunena kuti anangozisintha dzina kuti UFO ingotanthauza ngati chinthu china chake chikuuluka zina ndizonena kuti amilitariyo amati akaziona amayesera kuulusa ndege yawozo kuti achithamangire chinthucho koma ati speed yake imakhala yonena kuti sizingatheka ati chimangoti vu chapita osachionanso chathawa nde akunena kuti iwo sakunena kuti kuli ma aliens kapena kuli zima UFOzo iwo akunena kuti anthu apange okha chiganizo from zomwe ataonezo kunena kuti zilipo kapenayi nde aliyense aganiza yekha apanga conclusion yekha nkhani yake ndi imeneyo ati kwatsalaso mafailo ambiri omwe atachite release ndi akamachita release tizinena zikomo kwambiri.